Мах фӕцӕуӕм Гаглойты Рутены райгуырӕн комбӕстӕм ӕппӕты рӕсугъддӕр хъӕутӕй сӕ иумӕ, Уанелмӕ. Рутены бӕллицтӕ, йӕ рӕсугъд пълӕнттӕ, йӕ диссаджы инженерон геодезион ӕрзӕткъахӕн проекттӕ ӕмӕ фыццаджы-фыццаг та йӕ иуыл ахсджиагдӕр Ирыстоны Хуссар ӕмӕ Цӕгатварс баиугонды фӕндаджы проект, кӕцыйы инженерон хъуыдыйӕн аналог нӕй абоны онг дӕр. Рутенӕн гасӕй йӕ цард, йӕ хъуыдытӕ баст уыдысты йӕ фӕстаг сулӕфты онг ацы рӕсугъд кӕмттимӕ. Ахӕм диссаджы алӕмӕтон рӕсугъд ӕрдзон уавӕры стӕм, ӕмӕ цы ратдзӕн хӕцы музейы арӕзтад ӕгасӕй Дзауы районӕн? Стыр нысаниуӕг ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Йӕ нысаниуӕджы тыххӕй куы дзурӕм музейӕн ӕрмӕстдӕр, уӕд уый дӕр ныффогы, фӕлӕ уымӕн мӕ Рутены номыл у. Мӕ Рутен мӕн ӕрдӕгон дӕр дзырдтон, Рутен махӕн чи у, уымӕн Галготы мыггагӕн нӕу. Уый ӕнӕхъӕн Ирыстоны номдарӕг у, Рутен. Мӕ ӕрдӕм загътон, Къоста зӕгъӕн уӕд ӕмхӕдӕг кодтон, Нафи зӕгъӕн Джусойты Нафи. Мӕ Рутен уӕдӕн дӕр къаддӕр нӕу. Уыдон ма Казаны Къостайы цурӕй куы цуры куы вӕрон, уӕд задысты мӕнӕ Гаглойтӕ мӕ удхӕртӕ кӕнӕ. Бынтон афтӕ нӕу. Ис нӕм ахӕм ӕмбарынад ирон адӕммӕ. Ирон адӕмӕн бирӕ здӕхтӕ хорздзинӕдтӕ чи сарӕзта, мӕ ӕххуысы хорздзинӕдты тыххӕй йӕ цард кӕй фесӕфта, уымӕн дӕр цы нысаниуӕг. Ӕмӕ нӕ хӕсы Ирыстон бахӕм бынаты кӕсы Гаглойтӕн ӕмбырд вӕмбӕдӕнч. Уӕртӕ мӕнӕ баххуысыдги форсӕртӕ уыцы арӕзтаддӕр Гаглойтӕ Гаглойтӕ, ну, чидӕр кӕддӕр сарӕзта, фӕлӕ стӕй Гаглойтӕ афтӕ зӕгъӕм, балхӕдтон фактически, афтӕ нӕ уыди. Кӕмӕдӕр арӕзтон. Мӕнӕн та Гаглойты Багир инженер ма йӕ проектмӕ гӕсгӕ мӕнӕ цы афтӕ зӕгъӕм часовня, нӕ, ме сарӕзта Гаглойты йӕ проект. Хӕссы фӕндаг, мӕнӕн кӕуылцӕ, кӕй сбадын байдайа ныр та Цъӕйбӕлы, Цхинвалы, мӕ зӕджы хъӕмӕн хӕццӕ фӕмбӕлын, уырдыгӕй та стӕй дарддӕр дӕр кӕдӕмдӕрты. Иу дӕс фыддӕс азы размӕ мӕнӕ уырысы уавӕры ахӕм уавӕры нӕдӕр уыди. Ныр мӕнӕ ис ахӕм уыд, ӕмӕ баззад Галуйтӕм, уыдис ахӕм къуырыхон лӕг, зӕронд лӕг, кӕцы загъта, зӕгъгӕ, мӕ адӕм фӕндаг куы сараза, Бадтӕн мӕ мистер бесатмӕ, дам мӕ мингӕнмӕ ныхъхъӕр кӕнӕд. Фӕндаг, дам, сырӕзти, зӕгъгӕ, ахӕм ӕмбӕлӕн трагеди. Уӕдцыдӕн куы райгуырди, уӕд ӕрдзӕй дӕр ӕмӕ йӕхиудӕмӕ дӕр рахаста ахӕм, куыд зӕгъон, миниуджытӕ, нӕ? Кӕцытӕн стыр фадат радтой мӕ йӕ ном ныууагъта Ирыстоны. Миниуджытӕ ӕмӕ ма уарзондзинад нӕ райгуырӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ ахӕм адӕймаг уыди, кӕцы ӕртӕ Польшӕ динамитӕй ма мӕнӕ сӕ чисто белтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ иугӕр хӕрз рӕстӕджы чи ластаид, уыдон рукъы та уым фӕндаг нӕ уыди. Ӕцӕг гуртыл ма сӕ кӕйдӕрты ласта. Ма уыдонӕн ардӕм ласыны тыхджын нӕ хъуыди. Чингӕ тухӕн фадат фадӕттӕ дӕр нӕ уыди. Фӕхуц ӕрластотсӕ. Мӕнӕ ноджы фӕндагӕрӕзтӕдтӕ райдыдта. Фӕллӕгуры йӕ бынӕттӕ разуна мохъӕуитӕ. Галуты рутены проектмӕ гӕсгӕ арӕзт куы рцыдаид, уӕд мӕнӕ сӕ зианцӕттӕ сыды зиӕнттӕ, мӕнӕ сӕ рӕстӕджы мӕнӕ йӕ бакӕнды фӕстӕ, нӕ? Уыцы зиӕнттӕ цийӕн уымӕ дыууӕ дот фӕзинӕтӕ нӕ уыдаиккой. Уымӕ хӕрдыгӕй рукӕй рутены уыди зӕрӕмӕг юг. Фӕндагыл кой кӕнын бадӕн фӕлӕ нӕ проект дӕр уыди. Мӕ ӕрдӕбон загътон, къордӕ дӕр сарӕзта. Фыццаг къордтӕ Ирыстон мӕнӕ уӕрдӕтты уӕрдон кӕуыл цыдис, мӕ бӕхтыл кӕм цыдысты, уыдон дӕр сарӕзта ногон ӕфтончыны разӕн нӕуыдысты хилады рӕстӕджы. Ерын дӕр зын у, мӕ хилады рӕстӕджытӕ мӕ хӕсы къорд ӕрдӕбон дӕр загътон, кӕмӕдӕр дӕм хӕдзар ис, мӕнӕн дӕр ын хӕдзары рутены къордтӕ саразы хъуымӕ музейы. Мӕ сидӕны мӕнӕ уӕлбучка ма цыдӕр мӕ гӕзӕ дускартӕ нӕ зоныс, фӕлӕ мӕ музей Рутены музей хъуамӕ тускартӕ. Мӕнӕ Рутенӕн ноджы уыдис, ай мӕнӕ фысгӕ цы кодта, фӕлӕ нӕм рельефон картӕ дӕр уыди, рельефон. Ныр дӕр цы фӕсивӕн нӕ зоны. Мӕнӕ ӕрмӕст ацы дыууӕ министрмӕ куы сисӕм, нӕ? Ай фӕндагыл айгӕрст куы, ну, айгӕрст, афтӕ зӕгъӕм, тъоннел куы нӕ уыдаид. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ мӕхӕдӕг ныхӕстӕ нӕ кӕниккам. Ам ӕндӕр цыдӕртӕ гуырдзы сарӕзтаиккой, нӕдӕр дзы мӕнӕ нӕ часовня, ӕппындӕр ницы уаид. Илдӕр гурзи мана эрин орта Тырсыгомы куыд кӕнынц, сӕхи куыд кӕнынц. Тырсыгоммӕ мӕн афтӕ куыддӕр нӕма не ркастысты. Уымӕн ма Тырсыгомӕн дӕр сӕ сӕхи сахам Гудауры куыд сарӕзтой, улӕфӕн бынӕттӕ афтӕ сӕ фӕнды мӕ саразой. Махӕн уыдаид афтӕ гуырдзиан, мӕнӕ уыдон ӕвӕццӕгӕн фадӕттӕ фылдӕр уыдаид. Мади курорт мӕнӕ Швейцария куыд афтӕ сарӕзтаиккой. Махӕсы фӕндаг райгӕрст сдаиддӕр махимӕ рен нӕ сӕрд бост фӕндагимӕ. Госӕй дӕр. Уымӕн ма сдаиддӕр нӕ магазинты, нӕ дуканиты, сдаиддӕр исы кӕсӕцӕд кӕнӕм. Хос фӕндаги фӕрсы. Махмӕ самолеттӕ нӕ, это нам не нам, да? Ма он бирӕ дӕр ма тогда кодта Леони кой дӕр скодтон ма фылдӕр и журин бӕдӕ Къабаловы тыххӕй. Я ну вон дӕр сӕфт ма, завтра на журин фӕлӕ Ацы фӕндагыл йӕ туг чи радта, уый кой ӕндӕр нӕ кӕнын бӕдӕнч, нӕ саготы фсымӕртӕ, сӕмӕдӕр. Мӕ ацы фӕндаг ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ мӕл, мӕнӕ йын машинӕтӕ сӕнч, мадам сӕнч дыууӕрдӕм нӕ. Мӕнӕ сед кӕсыди, мӕнӕ нӕ рухсы телтӕ мӕнӕ сидтӕ нӕ. Уыдон дӕр хӕссы фӕндагмӕ ӕввахсед кодтой, цӕмӕй йӕм сӕртӕ хӕссы ӕрмӕстӕ чисты, рухс уӕзын ӕрмӕстӕ ӕввахс ӕм уыдаид фӕндагмӕ мӕ машинӕтӕ ӕввахс цыдаиккой мӕ цӕрыстаиккой. Мӕнӕ газы хъуыддаг дӕр афтӕ. Ну газы хъуыддаг чысыл дӕр уыдоны фӕдзы. Кӕсӕгӕн фӕндаг нӕй, уым газ дӕр чердӕм ӕрстаг, вертолеттӕ ӕвӕрдтаиккой. Уымӕн экономикӕйы фарстатӕ вӕрӕнтӕ тынг нысаниуӕг и. Уымӕн ма, зӕгъӕм, мӕнӕ ацы фӕндаг иу къуыри нӕ кусы. Уӕд уже коллапсид вариант у. Нӕхи сӕртъа науыл рахъуыды кӕнӕ, хъуыды кӕнын зонынӕй. Цӕмӕй кӕмдӕр ахӕм исты, исты куы рцӕуа, уӕд дзы фадат уа фӕлӕмӕ цӕуыны фадат дӕр. Мӕн ардӕм рухсы тыххӕй дӕр зыдтон. Махӕн, ну, чи зоны, кӕддӕр зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуа, мӕ ныхас, фӕлӕ уый ацыд мӕм исты дӕттӕ. Мӕн абоны боныйонг нӕм хъуамӕ хотя бы гидроэлектростанцӕ хъуамӕ уыдаид. Ну, мӕнӕ нӕ къух нӕ разы, фӕлӕ йӕ зонын хицауад дӕр хъуыды кӕнын. Афтӕ Сыбырӕй куы зӕгъон, уӕд басы фӕндаг куы нӕ уаид, уӕд дӕ ӕз куыддӕр нал хъуыды кӕнын, Ирыстон куыд хъуамӕ цӕрон. Уымӕй фӕстӕмӕ мӕ зӕрдӕ карз дзырд схорзыл кӕуы, сихор куы хӕрин Дзауы, ӕхсӕвӕр Дзӕуджыхъӕуы. Сыххӕст Гаглойты Рутены сӕйраг бӕллиц ӕрцыд арӕзт ирон адӕмы иумиаг царды фӕндаг. Ирыстоны разагъта фыртты хъаруйы руаджы ӕмӕ ацы уӕрӕх рӕсугъд фӕндагӕн Ирыстоны арф кӕмтты, айнӕг къӕдзӕхты хсӕн йӕ фыццаг тӕссаг ӕвадат рӕстӕджы къахдзӕфтӕ, йӕ фыццаг тъунелтӕ Рутенӕн бантыст айгӕрдын. Рутен сразӕнгард кодта йӕ хъару, йӕ разамынды фӕрцы хӕхбӕсты зӕхкусӕг адӕмы лӕгдыхӕй айгӕрдын Ирыстоны сомбоны фӕндаг Чъехӕй суанг Рукъы онг. Ацы фӕндагӕн стыр егъау нысаниуӕг ис Ирыстоны цӕгат ӕмӕ хуссары экономикон, националон, культурон, паддзахадон иудзинадӕн. Таких величин, как Рутен Гаглоев, имело мало. Их можно было сосчитать, пересчитать по пальцам. Уникальность творений вот, Рутена Гаглоева в том, что человек без фантазий, без разглагольствования, без лишних разговоров творил дело. А дело его всей жизни стало именно дорожное строительство. Почему? Потому что человек, будучи даже студентом, искренне, от всей души, понимал, что будущее его Осетии без дорог невозможно. Почему? Потому что с дорогами связано как культурное строительство, так и экономическое строительство, так и политическое развитие данного края. То есть он знал, что с именем дороги Осетия обретет возможность развиваться сразу в нескольких сферах и двигаться вперед. И в едином экономическом, и в едином экономическом пространстве, естественно. Так получилось, что к 17 году Осетия зависела от Северной Осетии, от привозного хлеба, от продуктов, которые они могли получать там. Но, не имея дороги, простой народ очень часто оставался впроголодь, голодным, так как не могли передвигаться по скалистым местностям на своих лошадях. Да, вот, видя, случаев было и да, гибели. И гибели. Понимая все эти действия и понимая все эти дела, Рутен Гаглоев изначально поставил себе цель облегчить состояние народа Осетии. Он понимал, что данная дорога также объединит разделенный народ по воле судьбы. Как природными условиями, так и от царской администрации. Он прекрасно понимал, что значение его дороги будет и как стратегического военного назначения, потому что более легкого, более близкого пути Россия получить бы не могла. То есть, ясно осознавая эти цели, он принялся за работу. В своей статье, когда он вернулся из-за границы, он первое, что указал, есть такое понятие, как тупичок. То есть, когда у народа нет выхода, вот южная часть осетин на тот момент представляла собой народ, загнанный в тупичок. И как правильно заметил историк Гаглойты Роберт Хазбиевич, если бы не было дороги выхода, в 1920 году геноцид Грузии достиг бы апогея. То есть, если бы жертвы на тот момент составляли сотни тысяч людей, их могло быть больше. Если бы не незаконченная дорога Рутена, которую на тот момент уже довел до села Уанел и до села Рук. Задумка этого великого человека мне видится еще, ну, удивительной стороны, вот по какому факту. Место, которое он предложил на тот момент начала туннеля, это было место родовой башни деда Плиты Исса. То есть он ясно понимал, что дорога пройдет по чужим угодьям. А малоземелье крестьян Южной Осетии – это отдельная тема. Все понимали, что на скудных участках земли народ выживал. И он понимал, что его дорога пройдет по таким вот угодьям многих семей и фамилий даже. Но уникальность и харизма, также талант и ум этого человека позволила настолько хорошо донести до народа значение этой дороги, что за одну неделю целое ущелье вышло на постройку данной дороги. Более того, дед Плиты Исса добровольно отказался от своих земель в пользу проведения вот этого туннеля. И не случайно, наверное, после Второй после Отечественной войны именно Плиты Исса инициировал продолжение строительства туннеля через Рукский хребет. Почему? Потому что как военный человек он понимал, что именно эта дорога обеспечит в нужный момент продвижение, быстрое продвижение войск. Что касается развития, ну, значения этой дороги в жизни, в самой жизни Осетии, помимо того, что она нас спасает, это было верно замечено, и вот в благодарность данному значению народ хорошо дал название этой дороги, оно так и называется, «Дорога жизни». Вот в этом трудоемком емком слове как раз-таки отображаются все вот эти стороны, что народ без этой дороги быть не может. Я считаю, что хвалу надо дать пока инженеру, автору проекта этой дороги, который благополучно ценой своей собственной жизни эту дорогу отстоял. Что касается еще значения этой дороги для ущелья в целом, это отдельная уже тема. Да, это уже отдельная тема, но... Да. Что касается вот значения этой дороги для развития ущелья в целом, вот отдельно Джавского района, отдельно со стороны Руки, то, вы знаете, каждая страна всегда старается преподнести лакомые кусочки для своих гостей, то есть тем самым привлечь их и через какие-то отдельные уголки показать и раскрыть свою культуру и раскрыть свою историю. Вот мне кажется, что Ванел, село, где находится дом Рутена Гаглоева, это есть как раз тот уголок, через который мы можем раскрыть свою историю, рассказать о своей культуре и дать познакомиться с краем. Почему вот идея возникла именно музея? Музей – это сосредоточение вот всех этих моментов в одном сжатом доме, вот так скажем. Вот в этих комнатах можно сосредоточить историю Осетии, начиная от начала, заканчивая по нынешние дни. И мне казалось, что осетины, как гостеприимный народ, первое, что должны представить своим гостям, которые будут приезжать сюда, это как раз-таки музей, дом-музей Рутена Гаглоева, где вот коротко будет рассказана и история края, показаны действия, которые производил остинский народ, как он отвоевал ценой какими, Своей жизни. да, своей жизни, вот именно вот эту дорогу, чтобы она могла быть. И какие препятствия строились со стороны грузинского правительства и со стороны внешних врагов. То И есть в вот конце такие концов он поплатился жизнью. Вот я хотела этот момент еще тоже как-то обыграть. Вы знаете, нельзя сказать, что не было борцов за свободу, за будущее Осетии. Конечно. Такое нельзя Были. сказать. Но из всех этой когорты, великой когорты, вот им выделяется чем? Если многие революционеры, которые боролись за будущее светлое Осетии, смогли в какой-то момент поставить на кон свою жизнь, выехать и спастись, у Рутена такой мысли даже не было. Хотя он для грузинских властей на тот момент представлял собой был врагом номер один. Потому что только он реально воплотил в жизнь действия, которые приводили к расцвету Осетии, к объединению народа и развитию этого края. Только он реально начал делать такие Практически, шаги, да, да. для объединения нашего народа. Поэтому, когда ему предложили спасти свою жизнь, он напрочь эту идею отвел и поплатился жизнью. Очень удивительный момент выступает, когда рассматривается материал об его аресте. Если, допустим, я заметила, увидела такие моменты, если, допустим, интеллигенцию, нашу золотую интеллигенцию во время ареста, им выносили этот приговор через 2 недели после ареста, через несколько дней после ареста, то очень удивителен тот момент, что только Рутена продержали в застенках 5 месяцев. Самое дольшее пребывание в тюрьмах НКВД замечено за Рутеном. И я не могу не отметить то, что человек до последних дней своей жизни искренне готов был отдать свою жизнь за свой идеал, за свою идею. И даже в день расстрела, я уверена, его сердце горело тем, что народ Осетии будет, двигаясь по этой дороге, иметь как лечение, культуру, развитие, Связь. увидит мир, связь с внешним миром, конечно, и будет нести свою культуру, свою историю во внешний мир. Я уверена, что до последних минут своей жизни он был в этом уверен и этим, скорее всего, жил, подпитывался. Поэтому нам нельзя холодно относиться ни к истории строительства этой дороги, ни к понятию того, что эта дорога принесла для Южной Осетии. Строительство музея – это неотъемлемая часть, вытекающая из сегодняшнего дня. То есть само время уже диктует необходимость возобновления работы, начала работы этого музея. Почему? Потому что подрастающее поколение не простит нынешний, если такой пласт истории будет выкинут из истории. Из истории. Там еще есть вариант, который касается прилегающей территории. Цас, мэн цас, бантыстай царды саразын. Фәлә мин фарасы да эртен эвдәм азы цәхәрәй басыгъд Рутены цардмӕ бӕллӕг уд. Бабын ис гуырдзиаг мӕнгард политикты къухӕй. Йӕ профессионалон ӕхсӕнадон сфӕлдыстадон архайд йӕ тӕмӕны куы бацыд, уӕд та йӕ сафгӕ фӕкодтой. Мах куыд ирон адӕм, хорз ӕмбарӕм ӕмӕ зонӕм, мин фарасы да дыууынӕм азы цӕхӕрӕй, мин фарасы да ӕртын ӕвдӕм азы кӕй басыгъд нӕ хуссайраг ӕнусон знӕгты стыр хайадист аххосагӕй. Ӕрмӕст Гаглойты Рутены цард нӕ, ӕгасӕй Хуссар Ирыстоны разагъта фӕсивӕд зынгхуыст кӕй фесты. Рутены ӕрзӕты сгарӕн куыстытӕ, йӕ диссаджы проекттӕ, кӕцыты руаджы Хуссар Ирыстоны бирӕ ӕрдзон хъӕзныгдзинӕдтӕ абоны бон хъуамӕ пайдагонд цӕуиккой, ӕрдӕгарӕзтӕй баззадысты. Ӕмӕ Ирыстоны ахуыргӕндты ӕвзонг фӕлтӕры хӕс у, цӕмӕй адарддӕр кӕной ацы ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын хъуыддаг. Ӕрмӕн абон махырдӕм кӕй ӕрбацыдыстӕм, уымӕн ӕз стыр нысаниуӕг дӕттын. Уымӕ стдӕр бирӕ стдӕр ныхӕстӕ сӕ уыцы арӕзтады тыххӕй. Мӕнмӕ тынг цымыдис ӕфтауы цӕмӕй хъуамӕ ахӕм ныхӕстӕ, кӕд ма йӕхи хӕдзар уыди, йӕхи арӕзт уыди, йӕхи проектмӕ гӕсгӕ арӕзт уыди хӕдзар. Йӕхи гӕппӕл, зӕххы гӕппӕл арӕзт уыди, кӕцы рахицӕн конд ӕрцыди. Эден довгӕнӕ ракодтам, ӕндӕр рутенӕ журын, на? Ма эды бӕсты, уый бӕсты цӕмӕй мӕнӕ исты хорзырдӕм, хӕрзмӕгы вариант дӕртӕ сӕ уый ныхмӕ, уый ныхмӕ ноджы дӕр ныхӕстӕ фӕзынди, уый мӕ нӕфца хицауад сарӕзта, мӕ уый хицауад у, мӕ алчидӕр нӕ хицауад адӕймаг у, алчидӕр. Мӕнӕ сис дӕттӕ арӕзтӕдтӕ ис, уыдон дӕр нӕ хицауадӕй чи сарӕзта. Фӕлӕ ис дӕс адӕймаг, зӕгъӕм, дӕс адӕймаг ис ӕмӕ уыцы дӕс адӕймагӕй иу дӕр хуызон не сты, чидӕр дысӕмӕй дӕр хорз у. Мӕ ацы ӕхсӕнад, мах ӕхсӕнад стӕм, хай хъуамӕ иу хъуыды кӕна. Мӕ рутинӕн йӕхи бынат и, нӕ сӕрды мидӕг, мӕ историяйы дӕр. Мӕнӕ нӕ иннӕ аз уыдзӕнис 100 азы хӕс кӕнын нӕ ирон адӕмы геноцидыл. Мах геноцид ссӕдзӕм азтӕ кодтон. Мӕнӕн тус ӕндӕрзон хъуыдытӕй, раздӕр ӕнустӕй дӕр, фӕлӕ ссӕдзӕм азы раз тынг бирӕ адӕм фесӕфти махӕй. Мӕнӕн ацы 30 азы рутен кӕй фесӕфти, хай дӕр уыцы ссӕдзӕм азтимӕ баст у, нӕ мӕнгӕй дӕр. Уымӕн ма хайад аусы джугъелитӕ ма уыцы экспедицитӕ дӕр ма меньшевикты хъуыддӕгтӕ иуылдӕр нӕ фӕлгӕрон кодтой. Мӕнӕ ахӕм бынат ис, ахӕм бынаты, Ванелы. Рагон ӕз загътон се нысаниуӕг Иванелӕн, ирон адӕмы хсӕн. Уымӕн ма нӕдӕр Чъебойы уыдис иу адӕм, нӕдӕр Знауырты геноцидимӕ. Хъуыддаг иуылдӕр Знауыры районы уыди. Знауыры районы. Мӕ Иванел дӕр уый ӕвӕрдтой, мӕ хӕрдӕм ӕмбырд кодтой. Исты хъуыддӕгтӕ куы кодтой, афтӕ вазыгджын хъуыддӕгтӕ. Уӕд иуӕрдӕм рымбырдысты. Мӕ уый тыххӕй ӕвӕрдтой Иванел. Йӕ цуры мӕнӕ зор дӕр лӕууы. Тутуримӕ баст у, хуысгӕнӕг нӕ толкӕн дӕр нӕ. Дӕр цъус дӕлдӕр 100 метр дӕр нӕу. Сау фӕндаг, Транском кӕй хонӕм ӕви? Мӕнӕ рутен йӕ сорт кӕй тыххӕй фесӕфта. Фыддӕр ӕй тыххӕй уыди. Афтӕ кодтой, мӕ адӕм рутен кодта открывал двери в Россию. Афтӕ вариант уыди. Нӕ? Мӕ хафта йӕ цуры мӕнӕ Къостайы дӕр памятник дӕр. Йӕ бынат ахӕм бынат у, мӕ ам Иуылдӕр хъуамӕ дзӕбӕх арӕзт ӕрцӕуа, тынг рӕсугъд арӕзт хъуамӕ ӕрцӕуа ӕмӕ махмӕ тынг бирӕ уазджытӕ сӕ Хуссар Ирыстонмӕ. Мӕ хӕлӕртты сӕ махмӕ ӕндӕр фӕндаг нӕй. Ӕмӕ уӕртӕ Гуырдзыстонӕй ма уымӕн ӕндӕр нысаниуӕг ис совершенно. Гуырдзыстоны дворянты ма Ленингор ӕмӕ чи зоны, кӕддӕр Гуырдзыстон сӕ сӕрымагъз куы рцахсой, сӕ бынат куы слӕууа, уӕд чидӕртӕ сет кӕны, фӕлӕ абоны боны, мӕнӕ ӕрдӕбон загътам, ацы геноцидимӕ хъуыддаг баст у нӕ? Махмӕ тынг бирӕ уазджытӕ сӕвджын. Мӕт кӕнджысты мӕнӕ эти сырддзӕвӕн сортӕ куыстан, мӕнӕ йӕхи ам сортӕ нӕ. Уый дӕр, кстати, привести надо в порядок. Ну, в смысле, уымӕн дӕр фӕрӕзтӕ хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ комплексы мӕнӕ хосы ванилы хъуыддаг тынг рӕсугъд расӕвджени, тынг рӕсугъд. И архитектурное сооружение ис. Музей 2. На, зӕгъӕм, ну, уӕддӕр зору мӕ фыццаг исӕд кодтон. Музей 2. Уӕртӕ Къостайы цыртдзӕвӕн. Ӕмӕ ноджы ам йӕ территория куыд ӕмбӕлы, арӕзт куы рцӕуа. Вот уже йӕхӕдӕг уыдзӕни комплекс, музейный комплекс, заповедник фактически. Мӕ Дыууынӕм азы гуырдзы хӕцы бынат Ирыстоны зӕрдӕ хуыдтой. Зауыры афтӕ хуыдтой мӕ уый тыххӕй ӕмдзӕрджы сытӕрсыди мӕ куыд ссыди документтӕ нӕ баззади, хъыгагӕн нӕм нӕ баззади, фӕлӕ йӕ нысаниуӕг сӕ мидӕг и. Ам инфраструктура сырӕзджен ис. Инфраструктура. Значит, газетӕ куы сӕ уӕд уыцы газетыл хъуамӕ чидӕр ӕмбӕла. Нӕ? Ӕмӕ нӕм музейы фӕлӕ уыцы возӕг, чи зоны, ӕд бафӕнда, ӕддӕрджы музейы мӕнӕджы зор дӕр басӕуджынимӕ. Ирон дзыкка бахӕрын. Хо, ма кӕмдӕр уыцы вариант дӕр кӕмӕндӕр куыст дӕр фӕзынджени. Ӕрмӕн уыцы музейӕн искӕнӕн ма джио, охта зӕгъӕм, хъахъхъӕнджытӕ дӕр хъуамӕ чидӕр уа. Чидӕр музейӕн йӕхи мидӕг дӕр, Белан йӕхи хъуыддӕгтӕй, уый дӕр искӕмӕ ӕрбосо йӕхи хӕзор у. Ӕз афтӕ хонын Гаглойты хӕдзар уой. Музей-усадьба Рутена. Да, все, да. Марбасауджени фӕлӕджы алы бон чи хъуамӕ ахӕмтӕ дӕр чидӕртӕ уыджени кӕсы, ну, уыйас куысты мызды шы хъуамӕ ӕмӕ куыд мӕнӕ паддзахад афтӕ цыдӕр ма рахицӕн кӕной. Уыйас шы хъуамӕ уа. Уымӕн дӕр уыджы куыст фӕзынджени, уый дӕр уыджы кӕнджени, афтӕ хъуыды кӕнджени ӕмӕ цӕмӕй алцыдӕр йӕ бынаты уа. Уый иу фарста, иннӕ фарста, мӕнӕ сыдтӕ чи сты, фӕсарӕйнӕгтӕ. Уыдон дӕр нӕ фембӕлдзӕнти. Мӕ чи зоны, уыдон дӕр цыдӕр афтӕ цыдӕр бафӕнда баххуыс кӕнӕн. Хуссар Ирыстоны мӕнӕ хъуыддӕгтӕ куы феной, уӕд. Палочка бухканцах. Мӕ уыдон дӕр сӕвджысты чиджи Гаглойтӕ чиджи дӕрмыккӕгтӕ уыджени. Мӕ уыдон дӕр усӕйт кӕнджысты мӕнӕ ма ахӕм цӕм лӕг нӕлгоймаг цӕм уыди, нӕ гоймаг цӕм уыди, мӕ мӕн ахӕм кад скодтой. Уымӕн стыр нысаниуӕг и. Мӕ иннӕрдӕм куы мах нӕхи гоймӕгтӕн куы нӕ код кӕнӕм, уӕд ма нӕ увӕрсчиз гуырдзиан дӕрӕй. Хайдӕн мӕнӕ сӕхицӕн ӕмдзӕгъдгӕнджысты, мӕнӕ ма сӕхӕдӕг сӕхи хорз адӕмӕн сӕ бон ницы саразынмӕ ма ноджы махимӕ дзурынц. Ингустӕ дӕр, ингустӕ дӕр айсхӕфтӕ кӕнынц уыртӕ. Мӕнӕ хацы бынат дӕр хахӕм аджы нал уыдзӕн. Фӕлӕ мӕ Хъуамӕ мӕнӕ Белочкаимӕ дӕр зыдтон, хъуамӕ хъуамӕ сет кӕнӕм махӕй дӕр бӕсӕджын лӕппу дӕр ракӕнджын ӕмӕ гимназитӕн ссӕзӕм. Чидӕр ӕй афтӕ йӕ гопче сбадын кӕнӕм. Для всех гостей, не только для гостей, но и для всех жаждущих, любящих свою историю, для будущего нашего поколения, я считаю, что музей имени Рутена Гаглоева станет визитной карточкой. Музей-усадьба. Да, музей-усадьба. Да. Музей-усадьба станет визитной карточкой не только для села Уанил и Джавского района, но и для всей Осетии. Потому что правильно было подмечено, если есть достойное уважение и сохранение памяти таким людям, как Рутен Гаглоев, Тбилты Александр, Гаглойты Иракли, Гаглойты Мухар, Скулаты Сико, Матей Санакоев. То есть, если мы сохраним и законсервируем память о них и будем передавать из поколения в поколение, это и есть визитная карточка Осетии. То есть мы на весь мир можем заявить, что осетинский народ породил таких сыновей, которые в очень сложной ситуации, не побоясь ценой своей жизни, отстояли для нас с вами светлое будущее. И прорубили. А светлое будущее наше с вами возможно благодаря... Так, ну, в Россию, да? Да, ну. Благодаря дороге жизни. Дорога жизни оправдала во многих поколениях свое название. 100 лет исполнится со дня геноциду, и многострадальный народ Южной Осетии опять вспомнит, как в 1920 году, благодаря тому, что Рутен успел за одну ночь под проливным дождем закончить настил моста через Паца, это Зарунд-Хид. Только таким образом он смог помочь отступающему населению и спасти жизни сотен тысяч людей. Я считаю, что такой человек достоин похвалы, достоин увековечения еще своего имени, а место, где он жил и творил, достойно более глубокого такого отношения и более трепетного. Почему? Потому что именно здесь он создавал первую карту автономной области с природными ресурсами, с нанесением самых важных пунктов, как нахождение лечебной воды, места, где обнаружена нефть, газ, золото. Да, все полезные ископаемые. Все полезные ископаемые. Да. Таким образом, он подарил осетинскому народу карту не только автономной области, но и возможность развиваться. То есть указал, какие у нас есть возможности для экономического развития. Он сам писал в своих заметках, что он мечтает, что джавская вода лечебная лечила не только осетин, но и приезжих. Он мечтал, что там будут в скором времени строиться санатории, лечебницы, курорты. То есть он прекрасно понимал возможности своего края. Я так думаю, что народ эти возможности утерять не должен. А чтобы не утерять, я считаю так, что первоначальным этапом это и есть восстановление этого дома-музея, трансляция отсюда этих идей и предварение их в жизнь. Я, да, вижу это в следующем варианте, что ну, нельзя объяснить человеку значимость идей, если он не пропитан ими. А чтобы пропитаться, мне кажется, это первоначально надо привести именно к тому месту. Само место дает энергетику. Вот она мощная, пропитана энергетикой. И мне кажется, если мы будем приглашать сюда гостей, по приезду они, увидев вот мощь этого места, поняв, что этот человек творил, глядя на горы, а ведь место он выбрал не случайно. Сидя вот на балконе, он все свои труды делал и размышлял, глядя на родные горы. Цӕмӕн уӕлдай тынг ӕлвасы Гаглойты Рутены рухс ном абоны бон йӕхимӕ адӕмы, фӕсивӕды, рӕзгӕ фӕлтӕры? Цӕмӕн ахӕм стыр бынат ахсы ирон адӕмы зӕрдӕты сӕ уарзон иумиаг фырт Гаглойты Рутены фӕлгонц? Ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр уымӕн, ӕмӕ йӕ цард йе взонг ахстӕй фӕстӕмӕ йӕ амӕлӕты бонмӕ ӕгасӕй кӕй слӕвар кодта йӕ мӕгуыр хӕххон адӕмы рухс сомбоны сӕрвӕлтау. Ма дӕр мын цыртыл стыхсут, кадуарзаг нӕ уыдтӕн, иу цъӕх дуры лиуӕр фӕссут, ном мыггаг уӕ фыртӕн, фӕлӕ дур фӕдзӕхсын зонут, нахуыр бӕстаг ма уӕд, тынг кӕуыл фӕрыст ирон уд, уый мӕ цыртаг бауӕд. Ирӕй-Ирмӕ хох кӕм фӕкард, фӕндаг дзы кӕм ахызт, уым цъӕх айнӕджы фӕзгъӕр кӕрт басгуыхӕд мӕ уаздзырд. Рутены ном арӕн ӕмдзӕвгӕ Икъаты Владимир. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей зӕрдӕмӕдарӕн ныхӕстӕ загъта Гаглойты Рутены рухс номы тыххӕй. Стӕй уӕд ныфс радта, Дзауы районы къухдариуӕджы тыхы цы ис, уымӕй алы мадзӕлттӕй дӕр кӕй райсдзӕн сӕрмагонд хайад Рутены номыл музей хӕдзары арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынӕн. Ирыстоны хорздзинады тыххӕй сомбонмӕ кастысты мӕ йын йӕ сомбон уыдтой мӕ куыд хъуыды кодтой, уыдӕттӕ сӕгӕй дӕр ссыдысты. Мӕ уыдон ууыл хъуыды кодтой, цӕмӕй нӕ сӕгат доны ӕфсымӕртимӕ баиу уӕм. Мӕ ӕфсагыл фӕндаг дыууӕ мӕртӕ бон ма ахса, фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ цӕмӕй ххуысмӕ дӕр кӕрӕдзимӕ сӕм, цӕмӕй ӕвӕццӕгӕн культурон связтӕ дӕр тыхджындӕр кӕной, экономикон связтӕ дӕр ма уый молчы дӕр баст у, мӕнӕ ма кино куы хурмӕ куы ацыдысты. Ӕрмӕст дӕумӕ сисгӕ дӕр ӕвдисы суаззау уавӕр уыди Хуссармӕ Шаготы хсӕн. Рыссагвай абон дӕр афтӕ дзурын чи историйӕ дӕр афтӕ баззади искусственно разделенный народ. Уыдон фӕндыди мӕ хотя бы мӕнӕ хӕусы хорздзинад. Шы сӕ бын уыди мӕ шы ӕгъдауыл архайдтой. Мӕ сӕм шы знанетӕ уыди уыдонӕй афтӕ саразой. Мӕнӕн нӕ фӕндаг дӕр фӕчебер уа, нӕ звезды дӕр иуылдӕр фӕхуыздӕр уой, алшы дӕр. Уыдон алшал дӕр хъуыды кодтой, мӕ зыдтой, нӕ фӕндаг афтӕ чыбыр куы уа кӕрӕдзимӕ, уӕд чолшы развитие дӕр расӕвджын. Джыккайты Тутыри жомагъы сӕрди фӕстӕхатт ма джихӕвсив хӕзар уыди, ам Джыккайты Славик йӕ лӕппу кусы ӕмӕ иумӕ куыстам. Мӕ иу ӕз бастдӕн, уӕд гас уыди Тутыри нӕма. Мӕ иу ныхӕстӕ кодтам, ма дам-иу ӕмхуынд уыдыстӕм мах Наримӕ, хӕусы хъӕутӕ цыдӕриддӕр хӕусы хъӕутӕ уыдысты, уыдонимӕ. Ӕз дам иу хатт чынджын баласыдтӕн ӕфсӕгы сӕрты. Мӕ дам бонмӕрдӕг цыдыстӕм. Цӕмӕй зохъхъомӕ чынджын баласа. Мин сӕ фӕзырдта тынг уарзын мӕхӕдӕг дӕр афтӕ зӕгъын. Уый сомбон ӕндӕр ницы баззайди. Мӕ музей нысанадта Джени афтӕ мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы электронный СМИ-ты дӕр, мӕнӕ интернеты дӕр, малырон дӕр мӕнӕ шолдӕр боны размӕ ма буквально ӕндӕр ӕхсӕв уыди Кортиевы интервью ӕвдыстой. Хосы фӕндаг арӕзт кӕй ӕрцыди, уый, туннелы кӕй ӕрцыди. Мӕ йӕ уый дӕр подчеркивать кӕны Гаглойты Рутенӕй рацыди ацы фӕндагы хабар. Фыццаг уый размӕ дӕр дам уыди зискательный партиятӕ, фӕлӕ кусын хай райдыдта сагӕй дӕр мен хай сфӕндаг кодта ма. Ахӕм адӕймаги номыл музей арӕзт куы рцӕуа. Ӕви у Ирыстонӕн сӕ геройтӕй сӕ иу. Мӕнӕ кӕй зӕгъынц хъайтары ӕвдунӕй сӕ иу, сӕ йӕ Ирыстоны тыххӕй йӕ софгӕ дӕр фӕкодтой уыцы рӕстӕджы. Уыцы историйӕ дӕр кастӕн, куыд фесӕфти, чи ӕмбасыди, Фӕрсаг ма дам ын дамджы уыди ӕхсджытӕй сӕ иумӕ дам ын фӕрсаг гомӕй ныууагъта, цӕмӕй ӕхсӕв бахиза мӕ пысултӕ райса. Йӕ бинойнаг мӕ уыцы музей арӕзт ӕрмӕст Жау районӕн нӕу, уый у республиканский значение. Мӕ ӕрмӕст Хуссар Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ Цӕгат Ирыстонӕн дӕр. Мӕ Мӕнмӕ кӕсы хофтӕмӕ шоси тохтӕргӕнӕны, осыл тохтӕр хъӕуы бакусын, осӕй тохтӕр хъӕуы йӕ агъуыстадорыст. Ӕз кусын куы райдыдтон, уӕд ам бафарстон строительство архитектурӕйы отделимӕ дӕр, сӕ хистӕры дӕр бафарстон, куыд ус у. Мӕ район музейы арӕзтады ницы хайад иста. Уымӕ гӕсгӕ гӕххӕтт дӕр ниси. Куыд ӕрцыдис, ӕрцыди арӕзт. Ӕндӕр чи зоны, дарддӕр. Махмӕ исты куы уыдаид, кӕнӕ нӕ пъланы бахастаиккам, кӕнӕ куыддӕр цыдӕр, фӕлӕ йӕ раст куы зӕгъон, хирынмӕ нӕ куыд ныхас кӕнӕм, афтӕ абон дӕр, абон дӕр афтӕ агъуыстад арӕзт у, мӕм хевӕдӕй хирынмӕ хъусдард нал са. Ӕз ибон нӕ министр имӕ дӕр ныхас кодтон, мӕ мын хосы ныхас уыди за наушобекта куыд уыджени. Йӕхӕдӕг дӕр мын ӕри загъта, Аушобектмӕ дам хъусдарын бахъӕуы, мӕ дам ӕй саразӕм, мӕ ӕз афтӕ зӕгъын. Махӕй сыххуыс хъӕуы, районӕй сыххуыс хъӕуы, уый уыджени. Нӕ къухы цыдӕриддӕр и махӕн, мӕнӕ бон цыдӕриддӕр у, уый нӕмӕнгӕй уыджени, уымӕн ма ма иу хатт дӕр подчеркивать кӕнын, фыццаджыдӕр у газ Ирыстоны. Куыд фӕзӕгъынц, куыд ӕй зӕгъын, наследие. Стӕй то мӕ районы. Мӕ мӕн дӕр фӕндид ӕз дӕр кӕддӕр Хуыцауы дзӕбӕхӕй фӕсӕрын кӕнӕд. Мӕ кӕддӕр мӕнмӕ дӕр чи зоны уазджытӕ уа. Ӕз дӕр ус адӕмы бакӕнон, история сын ражурон, фенын сын ӕй кӕнон. Мӕ мо ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ бихофтӕ куы сырӕзт уа, мӕ уже куы скуса, уӕд ма нӕм ахӕм адӕмтӕ уыди ноджы. Чидӕртӕ ӕндӕр хабӕрттӕ, чидӕртӕ ӕндӕр куыддӕр тох кодтой Ирыстоны тыххӕй, уыдон дӕр мӕ хъуыды кӕнын афтӕ, мӕ сабыргай-сабыргай уже ахӕм бынӕттӕ сбирӕ уыдысты. Мӕ сомбон нӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Мӕн ӕз мӕхицӕй зонын, мӕнӕн гыццылӕй куыд сӕвӕдтон мӕ тыдтой ныхасӕй ме хсӕн, хӕудуны стобон дӕр мӕ восприятие ӕмӕ хӕудуны хъуыды кӕнын. Иннӕтӕ та учебниктӕй базонӕм, фӕлӕ учебниктӕй цы базонӕм, уый ма наглядный пособийыл кӕстӕр дӕр куы фена, мӕ мӕ хистӕр дӕр куы зӕгъа, уӕд уыцы культурӕ ӕмӕ уыцы хорздзинад никуы фесӕфти. Куыдфӕнды уа, цыфӕнды уа, чифӕнды ма араза, уӕддӕр мӕ районы арӕзт Мӕ йыл куыд фӕзӕгъынц, чи зоны, ирын зӕгъынӕн нӕ бӕззы, фӕлӕ дон дӕ мардыл дӕхӕдӕг куы нӕ кӕуай, дон дыл ничи скӕнид. Куыд Дзауы сӕргълӕууӕг Дзауы районы нӕ хуссайраг сыхӕгтӕ иу Дзауы район Ирыстоны зӕрдӕ хуыдтой ссӕдзӕм азты дӕр. Ирыстоны зӕрдӕ. Форстун ӕз уповщик Джугъелийы чиныг. Мӕ кърозӕй жаумӕ кӕсы, кърозы ссыгътой, мӕ жаумӕ кӕсы. Жау дӕр басыгъта, мӕ фыссы горит там сердце Южной Осетии. Куыд ӕй загъта, центр всех интриг и злоключений грузинского народа исходящих от Осетии. Хордыгӕй рацӕугӕ Иууылдӕр ардыгӕй рацӕугӕ уыдысты ӕмӕ сӕ фыдбылызтӕ дӕр ардыгӕй цыдысты ӕмӕ сӕ хорздзинад дӕр ардыгӕй цыди. Ацы фӕндаг махӕн куы нӕ уыдаид, уӕд уӕд мах абон сымахимӕ жау нӕ фембӕлдаиккам. Уымӕн ӕмӕ кӕнӕ мах нал уыдаиккам, кӕнӕ та сырдаиккам ӕндӕр кӕйдӕр зӕххыл, нӕхи зӕххыл нӕ фӕлӕ. Мӕ дӕтгӕ та уыцы хорздзинад ракӕнджени мӕ Рутены памятна уджени увековечен. Рутены памятна дӕр уже увековечен. Уджени фӕндагы памят увековечен. Мӕ Ирыстоны фыдбылызтыл, мӕ все, что связано с этой дорогой, хави уджени увековечен. Мӕ хави у новейшая история Осетии. Ахӕм ирон адӕймаг нӕй нӕ Ирыстоны ацы рӕсугъд фӕтӕн фӕндагыл йӕ царды, йӕ ахуырады, йӕ хорз хъуыддӕгты фӕдыл чи нӕ ацӕуы, ацы фӕндагыл цӕугӕ алы бӕлццон дӕр ахъуыды кӕны йӕ райгуырӕн бӕстӕйы ӕнахуыр рӕсугъд кӕмттыл, нӕ иумиаг сомбоныл, йӕхи сӕрмагонд цардыл. Ӕмӕ ацы фӕндаг цӕуы Гаглойты Рутены райгуырӕн комбӕсты йӕ уарзон хъӕу Уанелы, ӕмӕ Уанелы цур ӕххуысгӕнӕг у алы бӕлццонӕн дӕр, Ирыстоны адӕмӕн, куыд Цӕгаты, афтӕ Хуссар. Фӕлӕ хӕхтӕ ныууагътон, цы кӕнон? Иунӕг лидзӕг сӕ ӕз нӕ уыдтӕн. Уӕд ивылдыстӕм хӕхтӕй ӕмхуызон. Ахуыр цардвӕдыл горӕтмӕ рцыдтӕн. Нал банызтон нӕ хохаг.